Kestaun ne'e hato'o xefe suku Manetu, postu administrativu Maubisse, liuhusi Rádiu Komunidade Mauloco Maubisse, foin lalais ne'e. Alfredo Martins hateten, suku ne'ebé nia lidera seidauk asesa liña eletrisidade, inklui estrada ne'ebé ho kondisaun aat, maske kestaun ne'e hato'o ona ba ministériu kompetente, maibé to'o agora seidauk iha resposta. Durante tinan 10 nia laran, ami mak nafatin hanesan ne'e de'it. Suku seluk la'o, ahi lakan, ami suku rua ne'e nafatin. Agora foin daudauk aprova mós, aprova uitoan de'it. I kompañia bá mós, ladún iha liña koordenasaun ne'e ka di'ak. Sira la'o tuir sira-nia hakarak de'it. Tanba ne'e mak xefe suku lamenta. I depois iha mós relatóriu finál mós dala ruma xefe suku sei la tama iha ne'ebá. Kondisaun estrada ne'ebé liga suku Manlobas ba Mantune. Iha 2017 ho 18 hatama proposta Ministru Obras Públikas ne'ebé maka ita-nia Primeiru-Ministru ezonera, Señór Salvador, i segundu, ha'u rekomenda mós ba iha ita-nia Ministru Obras Públikas, Sua Exelénsia Abel Pires. Maibé to'o agora estrada suku Mantu, Manlobas ho Edi ne'e ne'e, proposta ne'e to'o agora seidauk iha rezultadu. Tanba ne'e maka rekomenda para sira bele haree took proposta ne'ebé maka ami hatama durante tinan barak nia laran seidauk iha resposta. Kuandu iha tempu udan, povu sira labele asesu ba merkadoria tanba kondisaun estrada, hodi implika no impede movimentu ba iha ita-nia komunidade sira atu transporta produtu lokál sira iha suku ida-ne'e hanesan kafé, koto, no ai-fuan sira seluk atu ba merkadu bazár iha Turiscai ho Maubisse ne'e araska, difisil tanba estrada la di'ak, hodi difikulta viajen komunidade nian. Hatán ba preokupasaun ne'e, Administradór Postu Administrativu Maubisse, Claudinho Mendonça hateten, kestaun ne'ebé xefe suku sira hato'o ne'e, administradór postu hato'o ona ba nasionál, maibé to'o agora la iha resposta. Sente triste, tanba kondisaun estrada suku Manetu, suku Manlobas, ne'ebé mak rurais tebetebes, rurais tebetebes, estrada tempu udan hanesan ne'e ne'e grave tebetebes. Ha'u hato'o ona iha tinan kotuk, ha'u identifikadu ona suku ne'ebé mak estrada asesu mai suku komunidade, asesu ba estrada, suku sia ne'e hotu. Kuaze ke hato'o ona ba nasionál. Maibé realidade to'o agora, ita-nia governu liuhusi Ministériu Obras Públikas i Institutu Jestaun Ekipamentus Nasionál, seidauk tau ida-ne'e iha prioridade. Postu Administrativu Maubisse kompostu husi suku sia, no husi suku hirak-ne'e kuaze estrada aat, no suku rua seidauk asesa liña eletrisidade.